Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи пултаруллӑ юрӑҫсем пӗр сцена ҫинче. Республикӑра пӗрремӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри «Голоса над Волгой» конкурс иртет. Унта ҫӗршыври музыка театрӗсенчи артистсем тата консерваторисенче вӗренекен студентсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Китайпа Узбекистанри юрӑҫсем те ӑсталӑхне кӑтартӗҫ. Конкурса мӗн тӗллевпе йӗркеленӗ? Тупӑшу хӑҫан тата ӑҫта пулать? Кун пирки культура институтӗнче иртнӗ пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Пултарулӑх конкурсне пуҫарса яраканӗ Чӑваш Енри театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗ. Опера юрӑҫисен тупӑшӑвне йӗркелеме тахҫанах ӗмӗтленнӗ, пӗлтерчӗ союз председателӗ Сергей Павлов. Театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗнче яланах драма артисчӗсем хушшинче кашни ҫул пулса иртет конкурс юрласси енӗпе. Ҫапах та эпир театр опера балетри артистсене, юрӑҫсене яланах айккинче хӑваратпӑр. Мускава съезда кайса килнӗ хыҫҫӑн эпир Мускаври театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн музыка ертӳҫипе Ольга Владимировна Кораблинапа тӗл пултӑмӑр. Ҫак конкурса ирттересси пирки эп ӑна шухӑшсене каласа кӑтартрӑм. Вӑл, паллах, хирӗҫ пулмарӗ, питӗ лайӑх шухӑшсем терӗ. Мӗншӗн тесен ҫак Волга тӑрӑхӗнче кун пек конкурс тахҫантанпах пулман терӗ. Пултарулӑх тупӑшӑвне опера юрӑҫисем те хаваспах хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пӗтӗмпе конкурса ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 160 заявка панӑ. Вӗсенчен тӳресем утмӑлӑшне суйласа илнӗ. Ҫапла Чӑваш Ене Мускав, Новосибирск, Хусан, Барнаул, Красноярск, Самар, Саратов, Сыктывкар, Чулхула тата ытти хуласенчен пултаруллӑ юрӑҫсем ҫитнӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкарта иртекен финала Китайпа Узбекистан артисчӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен чысне ҫирӗме яхӑн ҫамрӑк юрӑҫ хӳтӗлӗ. Сӑмах май, музыка театрӗсенчи артистсене тата студентсене уйрӑм ушкӑнсенче палӑртӗҫ. Конкурс виҫӗ тапхӑрпа иртет. Пӗрремӗш тапхӑр вӑл театрта ӗҫлекен юрӑҫсем юрлаҫҫӗ. Иккӗмӗш тапхӑр вӑл аслӑ вӗренӳ учрежденинче вӗренекен студентсем хутшӑнаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш тапхӑр вӑл виҫҫӗмӗш тур. Вӗсенчен уйӑрса илнисем тухаҫҫӗ гала-концерта. Гала-концертра юрланӑ хыҫҫӑн жюрисем уйӑрса илеҫҫӗ ҫӗнтерӳҫӗсене. Кам пӗрремӗш, кам иккӗмӗш, кам виҫҫӗмӗш вырӑн илекенсене. Конкурса хутшӑнакансен ӑсталӑхне сумлӑ тӳресем хак парӗҫ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей халӑх артисчӗ Ирина Долженко, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тата тутар халӑх артисчӗ Михаил Казаков, Ольга Кораблина театровед, Раҫҫейри театр искусствин институтӗнче вӗрентекенсем Наталья Попова тата Сергей Терехов, Чӑваш Енри театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Сергей Павлов. Паллах, чи пултаруллисене палӑртма ҫӑмӑл пулмӗ. Юрӑҫсем валли конкурса хатӗрленме тивӗҫлӗ майсем туса пама тӑрӑшнӑ. Халӗ вӗсем культура институтӗнче концертмейстерсемпе ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Конкурс пӗлтерӗшӗ пысӑк, теҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Ҫак тупӑшу ҫӗршыври пултаруллӑ опера юрӑҫисене тупса палӑртма, артистсене хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма май парать. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксем пултаруллӑ тантӑшӗсен опычӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Паллах, ҫакӑн пек тупӑшусем ҫине тӑрса ӗҫлеме хавхалантараҫҫӗ. Гала-концерт конкурс лауреачӗсене авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗнче оперӑпа балет театрӗнче пӗрле пуҫтарать. Ҫавӑн пекех сцена ҫине Ирина Долженкопа Михаил Казаков тухӗҫ. Билетсене Пушкин карттипе те туянма май пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Святослав Петров.